Wangalizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo zontsi za hiyo ntsi ikao nganyi harumwa i internet, harumwa le bangwe la Facebook. Leo tarehi 10 yaho mwezi wa juin, mwaha 2024, riparwa pvanu ni waziri mzamani, fundi Mshangama, ngadjo kaya ye mdzima miongoni mwa zitswa za malaho zahe siasa ya Komori. Leo haripara pvanu ili hudja yadje yariunishie hawa ya siasa baanda ya investiture yahe mhuu wahe daula, fakhamat rais Azali Assoumani yapvira. Haono maslaha upara ze mbawa za matangazo ili hudja yafanye upvenuzi wa matso wahahe ne makusudio yalo nayo uhusu ye siasa ya leo na maudu, ili Wakomori wadjuwe ze faliki zahahe nizo rais wahe daula harumwa ye hutuba yaitekeleza randzi nda harumwa ye shiwandza sha Omnisport. Ngadjo kaya ndrongoo zindji zilaiya, yapvo leo ngadjo kaya ye mdzima miongoni mwe mafundi wa hisabu pvanu ntsi dju, lakini ye kasketi iyo yo tsi ndiyo yairumia pvanu leo, ngurumio ye kasketi yahe siasa, huka waziri mzamani, mudiru jimla wahe ze voti ha daraja yahe lesiwa la Ngazidja. Leo hadja pvanu yadje yarionese windji wa maelezo uhusu ye hawa ya siasa na maesha ivumao harumwa ye ntsi ikao ye faliki yahahe hadjo handza yarongoze owananyasi walio harumwa ye mabara yontsi pia, nda inu rambao diaspora ya baraka, ili yatsahe yaunishie owakomori ye rais wahe daula iladhimu yakane faliki hindrini za leo na maudu uhusu ye diaspora ya baraka yahatru. Ngarihwishiliao bwana waziri mzamani. شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi waishilizi watukufu wa Komori, kwezi wazalendo wa Komori, mlio harimwa ye masiwa yo mane, nanyi mlio harimwa lesiwa la tsanu la tsambalia harimwa ulemengu kamili, haswatan nanyi mlio Farantsani, riko hamba nde diaspora, kwezi wazalendo wa Komori, ha mara ya saya, watukufu, kwezi raisi daula, uka haini ranya, haini ranya, mtiti mhuu, kapvatsi mhuu na mtiti, yene ruhusa ya ugitamka oharimwa ye hawa siasa yahe ntsi, na ne raisi wa daula rilo naye leo, hedjiri mahe, ye huishiliya haini mwanadamu, atowa fikira. Ngwe, kwezi mawaziri, kwezi madhwamana daula, haswatan mwanashoni wahangu namsomesa harimwa ye klasi ya seconde, wo fahari, she ilimu yaho apvaha ngiyo nyindji, e daraja ngizo zindji, sha we mwana hangu namsomesa, conseiller privé Nour El Fath. Mze wangu mtukufu, notable, mwandzani wangu, sha ngarambo siasa na matswandzi mbali, adabu mbali, délégué à la défense, mze Belou Baraka. Kwezi watukufu, madhwamana wa daula, kwezi opposition constructive, kapvwa ngaridunga ukanga ma opposant ikao yo haki yahanyu, horeme zilio eka ngizo mbi, no kubali ze ndjema zilio, na ngapvo mwesa mwaelewe hali iyo. Kwezi opposition constructive, opposition républicaine, ho ujimlifu waho Wakomori. Kwezi wanazioni wangu ba mi fundi nasomesa, nisomesao. Haswatan kwezi watrangazadji ikao nyi ndo wenye pouvoir de communication. Haswatan daura wapara pvanu leo, raunda nafasi rawapara. Des experts. Mwananyasi professeur Nono, we professeur wa anglais ndo pvanu namdjua. Ikao ye chaîne yahe shabaka internet ya, ngamwidjuao, ndo udhukuru, yo nde namna he hazi. Ngapvo ye mwanama wahe ye chaîne libre de Comores, ngapvo ye Comores Info, Alpha Mze Mbaba. Ikao ngarombo Mwenyezi Mungu, na Msamiri, ndo vuriza, makati yadjao rambe notable. Yo haki yaho. Kwezi ho utukufu wanu, ba tsirenge muda, ho tsamba kwezi. Kwezi ankili yanyiswa hidzani. Kapvatsi mwanadamu yanikwa ankili na yanikwa na utsunikiwa. Hene mwanadamu Mkomori ngena ruhusa ya udjitamka, he hali yafikiri, ha adabu na mastehi, ha demokrasi. Eka izo yatamka, kazitsudunga ndzia. Eka izo yatamka, ngizo za huishiliwa, nazishiliwa. Eka zo ndjema nazirengwa. Eka izo yatamka, tsi za hambishiha. Ke adabu yarumia tsi ndiyo nadjibulwa. Izo ndizo nilindao, hauka usiku wa leo, tsika udja nidjibu ha holi uhimilwa sasa wo, era yangu itsahao. Na haini mdzima harimwa nyi mtsaho era yahe. Kangasi harimwa siasa ya usalama na mbabandano, tsika udja leo ndje ndjitamke uhusu omdjio ndziani randzi le 26 mai, wahe emanda ya maha mitsanu yahe raisi wahe daula, mwananyasi, Zuki watru, mdjomba hatru si wa handjume, mbaba ho wasaya, sha wadjau al-Imam, raisi waho wa Komoro ntsi pia. Rowahundra bahati wamtsagua, rowatsuhundra bahati wamtsagua, tsika hudjani rongowe uhusu ye omwandiso wahe emanda iyo. Bal, ho ushashi, ho ushashi maarifa. Bal, holiho mi tsi expert en économie, mi tsi expert en finance. Sha mi fundi hama muda mwindji nazo ya ulela wana. Nandjia harimwa esiasa inu ngasina maha 20, narumia dhwamana za kiwaziri harimwa esirikali ya Mngu namdjaze kheri Mze Soilihi Abdul Baki. Narenga na dhwamana zindji, na uha mdjini, ntsini mwa panga. Nilo mi no wanazioni, nasomesa ze baadhwi ya likoli kuu ha bahati, nilo na wana walo au sommet de l'État, ngedjo urisa haku haku, hotsobisha basi basi, wandru watsodoniona, kapvanu hu Moroni, ngapvo nkarobwe Mdembeni, ngapvo nkarobwe Mtsimapanga, hau fahari miyo ndaye mindru. Ze mengo mirandaru zo utrene ho poshoni, ili neshelee zilwadji. Ufahari, ungwana ho mndru henda he kiasi yahe. Ngwe, leo, ngedjo urisa haku ho, tso banda ye nkarubu yangu ila, nezi nina fweshao nike tsidjitekeleza. Tsika udja ndjitekeleze. Sha, ngamdjo baki harimwa mada ndzima ushindzi. Nde mada yahusu wo mtsango ulindiwao ne diaspora wa djenu, ye udja hauka udjadja. No mtsango ulindiwao ne daula wa utekeleza husoni mwa e diaspora, ili wandru wariroshea wanu, ritsange ridjo utsangiwa. Ili wandru waroshea wanu wadjo wensha undru. Yo ndo mana pvokao, ngam paro, haini mndru ikao ngena msaada harimwa omva wahe diaspora, ya wendelee. Heka izo ndjo hamba pvanu, ngapvo za udungia zo ndjema zendeliwa, risirenge ka fulani, eka zo za udjibulwa na ndjibulwa, ba mi tsidja mwaso inani, mi mshangama ho ntsini mwa panga na woye udjibulwa. Pvengwe, ngamwendelee ukaya. Ngarelewa ndo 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 kwezi Saidina Rais, haswa ta ude unurongozao, ndawe na conseiller privé waho. Ndawe ne conseiller privé waho ka uwo raiya mkomori yasoma hastahiki yake na eze dhwamana izo. Hatsungulwa ka Nour El Fath Azali, apvo uwo mndru hastahiki. Apvo ndrongo za dunga yapvo kazitsina fasiri, e ilo na fasiri ndeze faida zilindwao. Kwezi mhuu wahe parti ya CRC ikao yo ndo parti mshindzi yahe rais wa daula ya rwa wentsi ya pvasa. E parti CRC ikao uwo nde mdjomba wahe ye siasa iliyo. Wao, wao waili, eka ntsudjidanganya, ntsi daba, wao ndo wandru walo no uaminifu haswatan wahe rais wa daula, na no wasa wontsi pia. Ngwe, ngamrongozo wa ndani wa bandani waishia. Ngamrongozo rais wa daula, tsina udjo rongoza rais wa daula, rani djarongoza ye conseiller privé wa rais, Nour El Fath, ni mhuu wendeswe we falki yahe siasa yahe le shama linu. Uka Allah, Allah, pvatsina diaspora, pvatsina diaspora, apvo embe yahatru, ya mambe itsona nyunga. Pvatsina diaspora, karidjadjokana mila. Ngwatekelezao. Pvatsina diaspora, karidjadjokana ntsi, inde ntsi, makhsusi ikao ye diaspora, ngarisubutu rambe kaya, o mtsango wahao, mtsango wa mali, uhusu ze mali zindjiao pvantsi dju, zirumishiha harimwa le bundo lahe ntsi, zirumishiha harimwa ulezi wahe ntsi, zirumishiha o harimwa ze janibu zontsi pia. Allah, Allah, o wandru wanu nge ladhimu, ba Saidina Rais ngamdjo kaya ngawe na barnamaji ya husu ze ndrongo izo, na zitrilwa ndzali ngohi, bo usiku udja. Uhusu ye sport. Allah, Allah. Ye sport ikao ngamsaluer, nrende hommage. Ye ma héros nationaux. Tsi ma joueurs. Ma héros nationaux, e Cœlacanthes ikao wala wana wa Komori. Ikao ngasina muda, watsongesa ye beramu yahe ntsi ngaipepeyao. Ngamwatoso. Juzi kamdjashindwa. Juzi watria maili mtria dzima. Sho ushindzi no pvahanu ntsi yakanu pvanu mwaihondresa, chapeau, Mwenyezi Mungu nabariki o wanduzanyu, ne midji yahanyu. Mdji djashezani ha mshangama, no wadungo ntsi pia, na bembwana no pia. Ngamwambio na beka husu sport, apvo diaspora, wo ndo watsongesa leo entsi ili yontsi. Na nambe ze kweli. Ye finance ngamzidjuwao, kaya kapvana mndru wendo El Maarouf, telefoni yaso utsanguziwa wandru wadjuze ukanya fulani, esaha ndjiya oreya. Iyo misaada muhimu. E culture yahatru, wa wandru ikao heni mahala waliyo ye diaspora haswa nda Farantsa ngwaifanyao. Yonge yapvo, wandru hama nda wao, ye apport. Ani wo msaada, mtsango wandru wa ubaliao tsi, kotsufanana ya diaspora zindrwadji. Yapvo ndo mana ikao ngandzo siasa makhsus, ya ho wandru wanu ni rais wa daula, e mana niwambiao zo, hau niwambiao, ye mwahe parti yaho, bwana Yusuf Belou, ne conseil privé, no wadungo ntsi pia, no wahu aminiu. No wahu aminiu, hau pvadzima, ne mkizi mbeli, kao randzi 2016 namdjuwa, ye urumia ze mali zahahe, ye urumia ze nvu zahahe, ye urumia unatrendo na hahe, si ratsuka ndanyi pvanu ba mimi ndjaka harimwa ze ndrongoo zini nde hali, ye uka djumwa heleza raha na wandru wadji, ili ye siasa yaho Al-Imamu idjo udungwa. Apvo, ye mndru wa mando ikao, ze ntsanantsa zahe Farantsa, La Réunion, Mayotte, ngulengo hontsi pia ili yatangaze ye siasa jimla yahaho ikao ngari aminiyo. Mndru wa mando yi mwananyasi Mansur Manswabu ikao nge pvantsi dju. Ngutsulo uzisoka, ye pvanu ngodo zaho ndi, mi sitsuamba utrende zaho Mansuri, be safara leo udo mwiso waho. Kena ukiri utrie barnamaji ndziani, ike kuroneso mwiso. Ba inu, inde virage ya raru. Inde virage ya raru, inde mana raisi wa daula hamba inu le renouveau. Yaani, c'est le moment ou jamais. Nge apvo, mndru wa mando wo, ngari tahadharisha mndru wa mando wo, yatsifanye bêtise, Mansuri. Ndo kiri uso, siku yandzo yende za, atsirifanyisa cinéma. Na baki ndaye na conseiller privé, ne délégué à la défense wahe parti, ne raisi wa daula, warumie ze fikira zahe diaspora. Hauka ze enjeux zilio leo, ngamwono djana. Tsikane fikira yaho intervenir pvanu. Sha bo tasi ye bouchon ne ze taabu za kibinadamu. Tsika handza niparo wanama na kopara wana bekana mwimerandzi ngamdjuwao. Sha tsamba wadja uka ye Front National ya Farantsa. Mahanifi. Walo Farantsa. Isa sa Farantsa, isa ikaushia wadjeni. Na ngamdjoka, mngoni mwa wadjeni ko kwandzi wa ntsi ya Farantsa. Na ufanyiliwa hila, ndo wa Komori. Ye Front National bo watukufu. Msa mdjoka ya Macron, hesa para ya laluse le baraza la madéputé, hapvo yashindwa ye madéputé européen, haonoka hapvo hata le baraza la Farantsa nalisiye, hapvo msa mwelewa ukaya katsi mhara ngudjo djo rume ezi daina Le Pen. Na Farantsa ezi, e raisi wa mwando muhimu. Wengi yapvo, dza hama ndilo, na banga mdru kaudja ndrongo leo la siha linzidisha hamu. Nde swana ngaya ndje nlambe ukaya Allah Allah, na pvafanywa politique nationale, gagnant-gagnant yahatru ne Farantsa, na pvafanywa politique nationale, gagnant-gagnant yahe, yahatru na partenaire, Farantsa ribuwe consulat, rihadisi, na bishi zungu, na rihadisi, na rihadisi tsena. Ridjuwe ba pvanu wa Farantsa, wanu wandru wastaarabu, wo wapve udja wandru wastaarabu, rambe, izo randzo hindri. Ngarandzao ye diaspora yahatru istehilwa. Ngarandzao wandru walo Farantsa pvabulwa barnamaji za finance. Emisaada Mfarantsa yarengo ye unu yedje ifanya ze atelier zisofanya shiwanda hau emali yangu ngepve hahunu. E diaspora no impliquewa. Ba ngapvo wadjwandza wadjezao, ngapvo wadjwandza warenge ze mali izo, wa investisse ho Farantsa ha faida yahatru. Zirenge zontsi pia e politique de finance na irevoyelwa. Politique ye sport. Ngarikazo ye raisi wa daula, mdai wa dhahabu, daye no wadunga apvo, na yendjeziwa. Iyo ndeze fikira nizitowa pvanu, ili e maudu yahe Komori, ikao, e maudu yahe Komori ngamzambono. Ye mbinga, akawana nkodo ngandzo nongo ndraru. Mbinga. Ngandzo mbinga, ngandzo na panga lotalia. Ngandzo na upanga. Upanga, mbinga, panga. Zengo zozo ndraru ngafika mawandru walo nizo nde diaspora. Ali Imam Azali humkinisha uke na mazahidi wayi. Walo hosoni mwaho. Hawadjwandza wadje wahengari. E mazahidi wayi wanu wambeka e suala he diaspora, yo yahwaweshe. Yo yahwaweshe dawe na Mansuri, no walo Ulaya. Riwono juzi harumwa investiture. Ma influenceurs, ikao ngari wastehiyo, wakana acharnement usoni mwa ye sirikali yinu. Mansuri no wandru wahe wasaya, ne Ikibali no wanyawo pia, walenge Farantsa waziya. Ngaleshelea ole dahasha laka Ulaya. Lahe madiplomate wakaudungwa mo ndziani ya mawana titre tabiha. Ramba wala ngwarundo na wandru wao, chapeau diaspora, opposition mtsuhandza Azali, ngamumtosoni, ba iyo haki hanyu. Sha msa mwelewa ukaya, urema ezi wandru fanya proposition. Ngamsaluer ye diaspora ya opposition ilo Farantsa, uka hema disanyi na Mansuri, mbaki maopoza, sha ngamwelewanao. Msaluer o walo ushangiriao ye ezi, no msaada muhukao wa uprépare, wa fikra, économie, éducation, ili wadje wasaidie ye ezi inu. Ngamparo, ba mi tsi mtaalamu, mi tsi mwendza hankili namna inu, inu hamu ndrovu. Ye diplomatie yahatru ike axée sur la protection de la diaspora, hayina mahala Mkomori yaliyo. Ba Mkomori nde dhahabu yahatru. Mkomori nde yaroshe. Inde ntsi mahususu ngamzambo. Tsi ndo walo dahoni. Tsi ndo walo mwalikoli. Tsi ndo walo lapitali. Heni mndru nguwazo, ye mndru ulo Ulaya. Heni mndru nguwazo, ye mndru ulo Ulaya yapvo, e mana nizambao, nizisintsindiyao, ndo ka pvanu ntsina mndru nimsomisao. Wakomori pia ngamzidjuwao, wanu ngamweshelezizoni, na hweshelezizana yo muhimu. Mtsidjuwa amba yo, ewe, ntsi udjizi, zinu pia ngamzidjuwao. Rema raiya mndru Komori, rwahi diaspora ka, na, sha ze ndrongo, na zina beni, na rikentsi rihadisi. Ngamparo, he mnadji mtuntu wangu woyi, he huba ilo ni raisi wa idaula. Ni amani atrilwa ni wandru wa Mansuri walo Farantsa, Mansuri Manswabu. Kadri mwananyasi wa Shishezani, sha tsidjiri na BGV, si na BGRest. Hauka ngutsoka Ngazidja. Haka Farantsa, pvala ngutso shanshire politiki ya raisi wa daula. Mingi ngamparo wanu wao, ritsengele raisi wa daula, rimtsahe ze ndrongoo zambwao pia zike mandzishi. Mdjoke raisi wa daula, e makonseye wahe kao wo watukufu, wadjizira nami ngwaonizo, ritsahe o wandru wao, rifanye assises nationales, ritsahe wandru wao, he marengo mahuu pia he daula. Reka ndo Assemblée nationale ikao raisi wa daula amrisha wandru wa sharia ne majumba mahuu ne ze wizara, pvake voti yahusu ye diaspora, ze ndrongoo izo mi shahida uka mi fanya hazi harumwa idara ye ze voti au ministère de l'Intérieur. E diaspora ulo ye voti, ze ndrongoo izo zibakisha mnasibiri mtiti. Apvo ntsi zidai. Sha ye économie, ye finance, ye éducation. Enu siku ngarero wao maiti pvanu ya mwana. Ndjaba rusha dari zizi, sha izo zontsi pia, e diaspora, Allah, Allah, ngwaona ze mali, ngwaona ze fikira, sha wadjandza wo msaada wahatru, na kona undru msaada wahatru, ha ukweli ya wevaki, ifo wakene mazahidi wema wahao, wakari mwa imarengo mahuu, reka nde Conseil des ministres, reka nde mawakala, reka nde ze lemeri zahatru, ritsiriye wantsi mera ikao ngudjo djwanda pvitse mezi miraru Farantsa, basi na ukaende yatsahe vizo ohaye mzungu ya mwarazize, ritsiriye. Ritsiriye ukana mndru harimwa sirikali ikao ngudjo djuwa ambe ngamwendo Farantsa, tsi mpaka yende yapvire hula ha mndru tsuwo. Sawa wapva, tsi mbarikezo ngadjo kwa kwandziro Farantsa, e Front National. Ipvana ikao ngamdjifere shopvo na laliko mkotsi unu. Ritsiriye ili ha ufupvi, ba ngam eza hamba zindji hakuu, ili ha ufupvi rilekeze sasa hini. Nge ngamparo ye raisi wa daula, ne conseiller privé wahahe, ne muhuu wahe parti ikao pvatsina ye kodjo djuwa zifikira zirende. Alhadj Youssouf Mohamed Belou, mwandzani wangu, na Fathou, conseiller privé, ne raisi wahe daula, ne gouvernement, na heni mndru ikao kweli ngena hamu ne raisi wahe daula, ne maendeleo yahe ntsi inu, rifikiriye makhsus, umwendo wa ladhimu rikene ula sine diaspora, na mi tsi wamba, mwendo wa uka rifanye assises nationales, zandziwa harimwa shiyo, pvake journée même. Ngapvo journée maore, pourquoi pas journée de la diaspora ? Pvake assises, e diaspora wadje, wakentsi rihadisi, dje assises yahe éducation idjo ka wakati yale, na pvake assises nationales yahe diaspora, tsi basi ye marengo mahuu yadjo utilwa ndziani, harimwa ye maha mitsanu inu, risane wananyasi wahe diaspora, bo maswabu, ba we mndru wa Facebook, we ni mahala uliyo, wende wao mobilize wandru wahanyu, wende shefu hao, wende djau, wende djau wereleza, wende iho waeleza, waka waziri, waziri wao no pvala juzi, waka ufanya udziro apvaha waelewa ka wanadamu. Mkaye harimwa, mkubali, mkaye harimwa marengo pia ya kisiasa, ya endesa we ntsi inu, ili entsi inu ibasauhe, ike mwenje, djo mwenje uli harimwa sport, ike mwenje wa akiba, ike mwenje wa dini. Ili entsi inu ibasauhe, ngapvo zindji za hamba, sha ha ustehi, wananyasi wahe presse, na ustehi kaya, nyinyi ni mrongozao ni, kanyina akili djumwa iyo nloniyo, sha tsidja ili wanidje pvanu, ha umlidani pvanu mtekelezo msaada wahanyu, ngamdjo ziya yapvo, mwambieni ukaya, Allah, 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 Allah. Ye mawakala wahe ye diaspora, ye mawakala wahe diaspora, le coordinateur général Mansouri, no wadunga, na Ikibali, no walo iho, na nanyi na ntso udjuwa ze simu, limana ntso mvubwani. Sha pvanu yenge daye na wananya, na mtsengelee, tsi ndo kiri mwedja hunu, mwedja mwashangazi wanu wandru wahe ze parti zahanyu. Epvanu ngu pashioni, yo kudjubaki. Wenda hula wadja hunu. Ngo yapvo, iyo, ndo msaada nakandza niutekeleze, ukaya nge ladhimu reka nde daula ya sirikali, reka nde si maraya, wandru wontsi pia, rihale o muhono. Ba muhono mdzima kureme kotsi, na rihaye ngo muhono wahatru, no muhono wa diaspora, rireme kotsi, bo Mansouri, ye sirikali yahe daula ikao, wa wandru ikao, ngwadjuo, ili entsi inu idjuwa ubasauha, rionane neze natija zahe diaspora, harimwa wakati mdziro wa manda una mubanike sasa ya Farantsa ngiyo ndziro, ngami muhara, mi muhara haku nezi djo kama ore. Eka ye mzade wa Front National ola. Esa ngu persi. Na Macron esa na mbuwa de mana ya usa madéputé. Ili ya djo souffle. Wapvaha, inu point de presse. Tsifanya hemastehi, ngamina zindji zamba, sha tsizamba ho fupvi. Sha wapvaha yeni ulo na suala, ngudjo djuwa yani uzise. Ngamniko hayini journaliste, ye nafasi, ba mi mndru démocrate haku, sha ritsike wale haku, ba ngumi hodjibu tsina ukamili haku. Marahaba. Yapvo ha handani, ngamdjo renge shwabaha shinu ha usuali ha handani, mengoni mwa ye mihima, harimwa ye maha rilo maha mitsanu ra ngwa hudja, raisi wahe daula ne sirikali ya Komori, wahulu djumba kuu Marseille, La ladhimu le jumba ilo ike randzi pvala hata na lelo, randzi ndo muda lahulwa, ihundri uke pvanu, Wakomori walo Marseille, ngaridjuwao ukaya isho nde she isiwa sha tsanu shilo na wanadamu wendji, ika uladhimu ike le jumba ilo lipangihe consulat yaho Wakomori walio Marseille, pvala hata na pvaha, e daula kwadjashinda wahundra shawiri odjumwa ze balbala zilio pvondze uhusu le jumba linu. A wewe e fikira ya huiungia mhono e raisi wahe daula ne sirikali ya nyumeni ilindiwao pvanu. E faliki yaho hindrini, o mtsango waho hindrini, eze fikira zaho ziwashiha harumwa hindri uhusu le jumba lilio Marseille, e namna la ladhimu, nge dingohi, Wakomori waduso lihundra ze faida. Ehe, e harumwa wo mva wahe ze bei za ughali zahe ze billet apvaha. Wakomori ngwatsindzao billet ya 2300 na 2200 euros apvaha. E ngono kaya e ndrazi hindri. E ngaritsugo ke namna inu hata ndi. Eka karidja shemeza, e fikira yaho ya utsangia raisi wahe daula hindri, kwezi bwana waziri. Shukran. Ngani djibu masuala mayili yanu? Karirisanganye. Karisanganye, okay, shukran, marahaba. Ngam harumwa ze amri zanyu kwezi. Naam, marahaba mendji Alpha Mze Mbaba, ngamina masuala mararu nakandza nihuziseyo. Ela handani, we fundi mlezi, fikira hindrini ndo unikawo ye diaspora. Nkado wa pvili, awadjau, kandza ridjuwe fikira hindri unikawo e diaspora ya Mbadjini. Le swala la mwiso. Mbadjini tsao wandisa. Wandiso djandza. Wandiso djandza. Le swala la mwiso, harumwa ye point de presse inu, kausendritsi ya haku Mansour Fatihu, conseil privé, nana wadjau délégué de la défense, uka wavumbua haku harimwa ulime waho, ngwaniko daraja hindri harimwa ye namna entsi ilo zengoni. Shukran. Arendeleao na udjibu masuala yaho watrangazadji mashuhuri, kapvanu mndru tsi mndru. Wadja pvanu wadja ha itikadi ya ukaya wadjodjuwa wake hunu nike hula. Pvanu wandru mawatwani wa ntsi inu. Handani, expert Nono, professeur, huniliza haku sha ntsi pvesi muda mwindji, bo waishiliao kwatsina wakati. Walo Ulaya wonga pvanu, wandzuli muhazini nga wahiba bavuni wadunge wadjuwe zadjiri hunu. Hakikatan, siasa mbali, opposition mbali, hwandza ezi mbali. Sha e raisi wahe daula, eka hwandza ngwandzo. Mwenyezi Mungu, narombe Mwenyezi Mungu yamnike ushindzi. Ye nyumba ikao ngiyo Farantsa itilwa ndziani, ili idje ibaliye ye consulat yaho mdji ikao wona wanadamu wendji. Marseille est la ville la plus importante, parce que tout simplement la ville la plus peuplée des Comores, rana Moroni. Tsi lancé, mathématiquement, o Wakomori walio Marseille, o wendji rana walo Moroni. Pvo tsi upashe ntsi yahatru, la capitale des Comores, c'est Moroni. Mais la ville la plus peuplée des Comoriens, c'est Marseille. Iyo ndrongoo zo udendza. Iyo ndaila namba ukaya, e diaspora yahatru, inu tsi diaspora ifano na diaspora, inu nyindrwadji. Kaungi ladhimu uyo mshindzi. Ngwe, ngamumbo Mungu kaya. Ngamina yakini kayi raisi wa daula. He hamu yahe. Neze hazi za Mansuri no wandru wahe. Diaspora. Ni hali, ni amini unde mana nakaudja nambe. Pvanu ndjaka, samba ndjaka udja nisome mndru nongo nisheze. Ngamdjo ke raisi wa daula ngena barnamaj makhsus yahe mamisanyo yahe diaspora. Nguwatiyo harimwa ye marengo mahuu ya sarifu ye ntsi hundani, ya wazingariliye pvondze, ya wazingariliye hundani. Ili ye ntsi inu idjo ubasau. Ne jumba ilo ngamina yakini ukaya, ngilazimu ye raisi wahe daula, ne ministre des Affaires étrangères, wahe sirikali ya nyumeni, ne Wakomori wontsi pia rikari mwa dua, be za siha zisiha dua, eza haya ziheya dua, e consulat inu ngamina yakini ukaya ngedjo bulwa. Ntsidjibu ha namna ya critique, na niombe dua, niombe ukaya uzamba ndo kazi ngo uzo ndziani, au kaihulwa. Ngedjo bulwa, eka nyumba ndiyo, eka nyindrwadji, ngedjo ubulwa. Ili pvake mndru ikao ngurambuo Wakomori, ngurambuo ze intérêts za Wakomori, ili ri protéger ze intérêts civiques zahe ema ressortissants comoriens. Rowa uraya wa kifarantsa, au kapvana Wakomori wadjifari, na wa mkira wala passeport wa te bavuni. Ngono faro wa Komori, shukra, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wenge, alhamdulillah, shukra, wana wala. Wenge yapvo, ngamina yakini, sha ukandza reshilize daima. Apvo kamna amba kana rewa shelizize, wabuwe consulat Marseille, ngedjo bulwe kamgwa pvendze, iyo dua. Eza husu ze bei, raisi wa daula, udungu mwali ndrongoo. Ngena, enkodo yahe raisi wa daula, uwana na ujinga. Ngapvo Assise Nationale de l'Éducation. Enkodo yahe raisi wa daula, uwana na uwade. El Maarouf tsi ila pvala, ba ishi ngapvo la seho, mi tsamba la tsi seho. Ukale kamina mndru El Maarouf tsi de médecine beti himi, makata mwiso la redja waho. Ba ishi mtazangu, mi hima mwango djuwale, esheleke beto yedo mwamia. Ba keri hufara, hufara na hufa, na msami, mndru apetisi. Hapvaha, rihundrana na lopitali tsa ila ifana na lopitali. Ngapvo waremao na ufanya maseho. Apvo, o ununua hentsi, tsuo. Ekodo yahe uwana na wade. Uwanunua. Ekodo yahe uwana na ujinga. E Conseil National d'Éducation ndo yapvo. Mimi wa msomo ngamdjuo. E rais wa daula. E diaspora samba kaya iyo ngena barnamaji mahususi, ikao yoni njirani wana hamba zina kamba zinu. Zinu zikao moja ziza kundjuwa. No mi tsi ndo kala mi ni rais wa daula. Hunda ike katsundjuwa au kandja tsosa mizo mwango ni, enanji. Sha mi mndru wa Hadji Belou. Mndru wa Hadji Belou, iko karimwe madisi ya mi siasa. Ni hali. She rais wa daula, mi tsunde bate, holi, vunga bundjadju djani mkazana bushanga mi na akinu kaya. Mndru lo karibu na Hadji Belou. Mwandza ndjema. Mwandza embadjini hatru. Nentsi kamili. Ulo pvadzima ne na shoni. Scientifique. Génération ya nyumeni El Fatou. Yandza oye diaspora wandru wa wararu. Kwana ukubaliye mazetwani mayi. Waloneshi haya waziye diaspora. Isenge funvu harimwa ye Conseil des ministres. Isenge funvu harimwa ye Assemblée. Isenge funvu harimwa ze za mikowani. Sha pvo Allah, Allah bo Mansuri. Mansuri mnyongofu we karisha kahupashia nga wandru ridjo pasha meli djeri utsahe ripvere ha Turquie. Hata djeri utsahe pvala kwa urambia hindri, mafitsi. Bakisha, tsaho wandru wanu, mwambe izo mwandzo mrifanyile harimwa entsi inu. Makina ukiri, wala wadungu usaka ngo pasha ndini wambe kale ukutsupashia. Upare ni wananyo wasaya ni, we, ni udjo yadje. Be rais wa daula hahalo mhono. Ba hata wananya, ngaridjuwao, inu ntsi mtiti. To wananya wafanya zimbwana nyumeni pvanu. Wesa hahalo mhono amba wahadisi. We rais wa ouverture. Ngapvo, usidjibu. Heka sina fikiri. Ake rais wa daula, e muhimu ya hahindri. Wana na ujinga, wana na wade, sha haswa ze infrastructure de base, télécommunication. Kaunga wandru wadu wandza wangu fili bari ye telefoni itsi djoka idjo ambo ezi yombi. Kari rantsi. Ba mndru djo wenga mndru sha mndru kadjo wenga ndjema za mndru. Aka ndjema za mndru zila zo hufai. Wa, mwa bwanda ya bo ptsu djo mumrende dje mwado myenga ero. Ko izo nda bwabwa hata humenga ero kazitsina maana Mungu de udjuo. Sha rakubali wala in shakartum wala. Rikubali. Yongo yapvo, uhusu ze pare wandru wa, na mi, ngamparo wa Mbadjini. Ngamparo wa Mbadjini, mwambe ka rilala hadi ngo ridjitimare. Lazika mbwa pvamwa hada swatsi mapanga ukapvo ngamwangu, au kanga wadjwamba pvala, ubenji wa kudja voti, atsi baliliwa ni mashababi karidja voti wakana hasira. Tsi gérer ze situation karidja djana ye baina haonele jeshi ri gérer. Yusuf Mohamed Belou mlezi haelewe, ri esi haelewa. Sha ngasina ntsu, si wantsi wapanga rawani yezi. Kati yakandza idzi hana mo, mahaburini, yakandza itezi. Oh, usikila ze voti mfanyiliwa, harifanyiliwa, sha ri gérer, kapvatsi za menyiha. Yongo yapvo ngamboka, nano wandru wandzo wari minye pare. Ikao ye pare ila, ye pare ila itsanganya ye Mbadjini kamili. Wandru wandzo wari minye pare, ikao rais wa daula ngo insiste. He maraiya. Sontsi pia narike ma gendarme, rike ma polisi. Rizie, haina mndru djo mndru harimwa itrendwa mana shila. Rimgamate ba ukatsufanya siasa, ilo hanifi, wo mndru wa pewu. Wo hanifi do udamba nayi, sha urenda nayi, kazitsura arranger. Ka uhamba nayi zaho na Mungu, sha ka urenda nayi apvo uridjuru. Nge rais wa daula, ngwandzo ze infrastructure de base, ziyeni harimwa entsi inu. Ingwe, apvo tsi kaudjina bekaya uhusu ye transport. Ngamparo rais wa daula ngodi ngohi. Nishemeze. Kasi mali zisungo rengwa za banga ritrinwa umwenje, ngodjo hudja kamwa meze. Mungu nari yauni. Na pvarengwa mali, rifanye shirika la, rihule avion. Diaspora ngwadjo yalipva harimwa mwezi, mezi miraru, mapesa yaho wananyasi yangamiyao. Wenda we train harimwa ze aéroport za zentsi majirani djarideziwa. Na rire mnguru wanadamu. Ye projet ulo nyo bo rais wa daula he transport, na i concrétiser he. Harimwa i plan national de la diaspora, harimwa assise nationale ini parao, ngaridjo rifikiri haswa tande transport, ne éducation ya wana watru walo Ulaya ikao ngwalolwa ondro. Hamfahamu nyi wandru ndungamba ye diaspora djao, yo diaspora nyindji. Wana Farantsa ngwadjuao dini. Wana Farantsa ngwasomao. Wana walo Farantsa ngwadjibaliao ndro. Hana wandru walo hunu ngwapvo warifanyilao zibutala. Sha haudjimlifu rwalo hunu rwalo iho. Na rale mandza wasome. Rike na système ndzima ya msomo ya diaspora na hunu ili yentsi yatru idjuwa wenda mwe. Nge apvo ngamina kinu kaya. Baada le jumba la consulat lidjo bulwa, ngapvadjo ka avion makhsus ya ho Komo-, ya Shikomori, shirika la Shikomori, Ili ze mali zahatru zisindwenda ze nafwisha wandru wandradji, wodi worenga risque, wenda wori dakushiza ho hawani ha mvio za mabombu. Karidjadiwaza eza rihundra ngasina maha pvanu. Ngo yapvo, ngamdjibiwa sha ye masuala ya bo Nono, masuala ya réponse. Ngawe na hamu yahe ambassade, ye consulat. Ngawe na hamu ya ukaya ladhimu pvake ndrege. Ili surtout wakati mahususu wa manda unu wa eze mashuhuli, pvake ndrege, amfike masuala yo pia ngawo harimwa agenda ya raisi wa daula, nani sirikali ya, nani ni umkozizo, wandru wa Mansuri ya wale masuala watsungo ukanayo eka waonana, epvo ngo insha Allah taufiki, ngaridjo waswili eka Mngu apvendze. Mansuri, Mansuri, Mansuri. Mwisho suala la husu ye, voilà. Alfaha, Alfaha, sisi ndia yapvo, Mansuri. Uka? Ah, nde diaspora, mbwe diaspora. Siuzisa ya ukana, we mlezi, we fundi mlezi. Fikira hindri ikao ndo ulo nayo, hosoni mwa diaspora. Ya husu ye éducation. Ya husu éducation. Parce que ka husu économie, ntsopvira ngamina hamu. Sha ngudjo ka mi tsi expert. Sha sababu ngo, suala yontsi pia nafanyilwa assise. Owajuzi djomi pia wa ntsi inu wa Ulaya. Napvo ngapvo siri mwa biyawo ni ngasina wana wendji wasoma hakuwa, hakuwa mwe dunia, raha na ntsi tsoka yontsi. He kiasi ya utiti watru. Des experts. Même au nucléaire, ngamina mwanashioni wahangu lo iho, o Shimoroni, Kusama. Harimwa e nucléaire, kaido dja unu lo baya, ntsuamini ka wadjo djuwa wa mnguliye, he hali wa mtari mwa ze secret zahawo. Ngasina ma docteur. Ngasina wandru. Ngo yapvo wandru wawo, watsodjo djuwa wadje warumishiyao, ka warengwa ni ntsi warumishiyao. Sha ngwa utayari wontsi pia. Watowe expertise yahawo, wanike wananya walo na ilimu amanda harimwa entsi inu ibasa uhe. Pvanu rirende, epvo ngo yapvo, ye fikira ndjo unika uhusu ye diaspora, na wake ma disponible raha na hale, ya udja urumishiye entsi, be ntsi nge pvanu. Ninike e madhwamana, wala nambao majoriste amanda mi, ka pvanu pvatsu si ma diaspora. Mi ndjiparo uri Mfarantsa. Sha randzi leo ngamdjidai. Ngamdjidai ka mi mwana wahe diaspora. Eka diaspora urenda ndjema. Ka diaspora usumbufu. Omdjo angalisiya. Narike ma diaspora sontsi pia. Uhusu ye éducation, ngamfuka ma, tsika si halisi mbapvi usikiyo mi na Mansur, uhusu ye coordination. Wala hula pvatsulwa ma, wa normaliser mapvazio. Parce que ngwaona e prudence yahe système éducatif ya Ulaya, uka wakati, baada wamba pays laïque, eka mwana hantrene wa udjo nda harimwa likoli yasome. Sha ngapvo mapvazio parallèle amanda hunu, wana ngwendo wesoma, ngwendo Misrini, ngamwambioni ka ngapvo wana walo Farantsa. Kula wana ze famille zahawo, no wandru wasoma, ngwao wandru wa dini raha no watru, na baadhwi yahatru walo hunu, ila jitihadi. Pvo ngo yapvo upande uwo, ritsidjerula bana rabo, sha e jitihadi na ndjeze, uhusu o wana ili ze taabu zilio harimwa mdji, haswa hata o mdji mkubwa wa Marseille, ya husu wana, Allah, Allah, riwavirilie, ripvunguze mbapvi ze maiti, ripvunguze mbapvi ze taabu, insha Allah, tawfiki, Mungu ngudjo risaidia. Kwamba ukaya. Tsi usuzisa ukana fikira hindri ni hawadjau ikao ndo nikao ye diaspora, sha ndi ya Mbadjini. Ewa, ye diaspora ya Mbadjini, ngamwambio ukaya, nwatsoka no mwendo wahe diaspora wahe ntsi kamili. Sha watsitunge u diaspora wahawo wa bavuni, wakwangwa yengo mndru fulani bani ngari mwezi. Pvanu rikana madhwamana wendji pvanu wa siasa. Kana ye mwanama, wo mwandzani wangu, Idi na dhwamana vice-président. Si wonana rihadisi, ki unanya Mbadjini, mi si mndru fermé, shele wala dungu, wala, rimono ena Idi. Haya, Idi na dhwamana, bara. Ngena izo yafanya wakati waye uhusu ndrongoo za énergie. Na makadri wa Mbadjini waka lisible, ya wa recruter, ya wafanya ndrongoo ndjema hapviri. Ndo wakati wahahe. Zi watru maritamu ngamwishila, ye jasadi ya erika wantutu. Hapvo wakati wapviri. Mze Abdallah Khalifa, Isha Ushayi, zipviri. Said Hassan, wo nde doyen wa wandru wontsi pia mna mrehemu wapviri. Leo zamu zidjiliya Yusuf Mohamed Belou. Ne yafanya tsi mdzadze wahe tsi mbaba wahe we Mwenyezi Mungu. Ne bilan yahe ngiyo très positif. Ka wakomori ngwabili upare zilekeziwa. Ya Mbadjini ndi yatrende yalekeziwa, hawu ndi ya pvili. Sha ngapvo mahasidi na mazahidi wayi, na maranda nayi, wandzo wende wayiminye. Pvala ngammenyo Belou, au pvala ngammenyo Azali, au pvala ngammenyo e Mbadjini. Ngamparo re diaspora Mbadjini, wa Mbadjini ritahadhari. Heni shidjo nko deni shoshe mari tsitsahe ya rinika rishivirilie. Kambu katutsaha Belou izo zahe basi ngarimwandzao. Sha mwandzo ni mtso mwandza na sritso mwandza, rizingare zindjema zahe, rikubali izo yafanyao. Iyo ndizo ndjo hamba. Uhusu, le swala la uhusu ye diaspora ya Mbadjini apvo omwono nduwo, na mke pvadzima, yo tsi haramu, tsi kutuzi, mfikire Mbadjini, nyi mfikiria. Diaspora ya Mbadjini hakika ntsudjuwa kanga unyindwaji, wo udja na misaada, harumwa emidji ngamtsambo hatru ntsi mapana, wo usaidia, wo udja na misaada mindji, sha ngapvo namna ya sa tsena. Na mndru amini ka wao mwarenda wezema wandru walo na akili, walo na fikira. Na mdo rengo mtsango watru wa fikira mwarumiwa. Yo mngoni mweze critique nifanyao leo basi, ya uhusu ka diaspora na mdo fikiria wao mwasaidiao. Mdo associé wao mwafikiriwo. Kai, elewa, mdo fikiri wao wao mwatsa shawiri. Engwe, uhusu l'éducation ya diaspora, tsiamba ka ngaenda ondo, ngiladhimu yalinyewa, e diaspora ya Mbadjini, tsiwambe ukaya ngiladhimu wakedjeze diaspora. Wananyao. Wadungu wananyao, kwatsumenya pare. Mbeni Baraka, mami mwana Mngazidja midji pia hangu. Mbeni Baraka bo wa Mbadjini nazaliwa, kwadjamenya pare, kwadjamenya e pare. Ngwaihutadjiyao. Ngwaihutadjiyao, ngedjo kautilwa. Shezani Baraka. Ndo mdjina mwandzani wangu Masuri. Laba msiku Masuri, wala mwandzani wangu si, razi ya jasi, siku, si foro na nere hadisi. Na imle zindro. Wala ni mwana mvungu, mtsofunga uya mwana. Epvengo yapvo, ngiladhimu wa Mbadjini, izo ridjofanyiwa, rizingare. Biswamani kaheni cadre mhuu yadja pvanu, Mbadjini, ngena yarenda. Mtsambele opvo watsona ezi, Abdou Soefo hadja na mwenje. Wende Ntsini Mwashongo, wende Nkurani, wakati wa Sambi, Idi na Dhamu haurongolea, no wadunga pvo pia udja Ntsini Mwapanga, pvo Idi ngawe na wafanya. Kubali, kapvatsi complexe. Sheka leo pvanu kamtsandza mdru kubali ke mwananyanyi hadja ngulekezo. Haweka pvanu hafanya zindji nanyi. Zisi mdudu seni mo. De kinyume na mra, na mkubali za hahebe za hanyu rizi mkubaliani. Yo ndo uhusu mana ntsuku fungwa belu tsena wende mhuu wahe parti. Ikao isa ingarilwa ni parti zindji, yapvo ngiyo parti nkuu, sha ça reste toujours le CRC. Le grand CRC maintenant. Apvo yende mbaba ulo yapvo, wa fikira na zitrendwa. Apvo ngapvo katsamba belu. Apvo ndja kamba nda pvalo mwandzani wangu, wa nda pvalo Mbadjini, tsikamba hedjiri maloniyo. Kaya uwo nde mbaba mlezi wahe siasa ni falki ya Rais Azali. Ha, oharimwa entsi, ufanywa hazi ndaye no wandru waheze diaspora. Ula ntsungu mfu baba neni wakati, ha? Masuri ni wanyawe, ufanywa hazi harimwa imabavu, ufanywa hazi. Wenge pvanu diaspora ngamdjo, ngwadjo unikiwa hindru pvanu harimwa ye zi pvanu yani. Emba ndisheni. Kwa maana za poste politique yani. No expert sha, ladhimu wandru watsemba, virise, sha bamba hindru, kwa nako ni kwamba hindru. Ngwadjo kaunikiwa haki yao. Ngwadjo unikiwa haki yao. Ngwadjo kauparwa, wasiyeji haini tengo la ntsi, nana ze vote. Ngona haki wakena député yo, nani nwandzo vote hunu nati. Sha natsudo angalia ye règlement yahe sharia, atsibaki wata ngari vote wandza. Era iso aida ula katsu exclure mdru toka yontsi wa maendeleo ya ntsi. Ema baraza pia, re exécutif, re parlement, re otsi pia. Wasana mnengare djeri somise, wanu somisa inu hazi. Ni professeur, là, je sers le pays. Apvo eni udju ya serve ntsi, pvanu zinu pia zindru amane. Ngapvo, upande wo ntsina taradudi, ye taradudi nakaniona kaukasiwa ndo shelizana, zishangaza wandru, hao pvadjo kama zaidi wa, wafanya hazi mbi, hao waelewa nayi, Mali Rasul, wamba ukaya ngamtsudo vumbuwa Fati Busu wamba ukaya hesa nshiya. Anshiya siasa, anshiya, emba nunga tsu nshiya, ndo kunanzi kangu shiyo nde mathématiques. Mathématiques yo, ndo ko yangu nge pvalo kayiyo na msoma, siba iyo siku yafanya, afanya finance, za dungo sipia. Mwana wa twani, insha Allah, Allah bahe, ndo tawa ema zaidi mayi, bo Fatihu. Ndo tawa ema zaidi mayi, ndo tsengele ema zaidi wema. Yedi mana namvumbuwa oyi, mwana nimdjuwao, twabia na akhlaki ndjema. Emana navumbuwa conseil privé siwambia. Mansuri, mana namvumbuwa uwo ndo nimdjuwao, sha ngapvo mabani mwahe, niwafanyao hama ndahe. Nonsami, bandja shida na wadjuwa. Nga ndatsodjo djuwa nifanye conférence namna inu nivumbuwe diaspora. Niketsi kana mdzima, nimdjuwa uka ngufanyo juhudi zenda mno. Tsi basi, iyo ndo mbinga, uka woyi nde mndru wahe raisi wahe daula. Woyi nde mndru wa Hadji Belou. Woyi zuki wa Fatihu. Yapvo, mana nakamwamba, tsikamwamba ukaya, Allah, Allah, ngaritowa ushahidi wahatru, pvadje wandru wambe izo namba zo kazangwa, sha na izidje hama stehi, pvaketse na hamwandzo heni mndru nafikira pvaye towe, mi tsivumbua diaspora, mndru nadja vumbue éducation, ula économie, ula yavumbue question yahe, omwelewano wahe opposition neze, na mndru narenge. She udjo kaudja yadjibu inu kapvo yatsohelewa, mamdjo renga noti nelewe ukaya ndrongo fulani nazamba, zo tsi ndizo, he adabu nde mastehi, adabu mbali, matsandzi mbali. He yazamba, mwongozi, Ali Swalihi Mtsashiwa. Uno ukamilifu wa monano. Ayi, ndazi. Okay. Wa matangazo, ikao ngaridhaniyo kasi watangazaji rilo pvanu. Ridungu ngayo hangayo, ze fikira ikao bwana waziri hazitekeleza. Ngaridhaniyo kayi habuwa mwango, habuwa mwango mhuu wa uruhusu haina mkomori, ulio hundani na ulio pvondze, yakane ukwezwa matso wahe, hadja lelo pvanu, hadja hapvenuwa umva wahe diaspora, ne namna e raisi wahe daula ya ladhimu yasitehi ye diaspora, uka e diaspora wamsitehi, wadungu ze ndzia yakahandza, wasaya wakombe ngwao pvanu, hazionesa pvanu bwana waziri ya ukaya Manswab nge pvanu, ikao wo mdzima mengoni mwa ezitswa za malaho za diaspora, wadjitoleyao, ikao hadja habaki pvanu, ili yaone namna wo mkate upasulwao ne dira, ikao rais wahe daula haitsenge nguitiyo ndziani. Enge, yapvo ngari mkaza ukifu pvanu, na womba Mnyezi Mngu mtukufu ridje rionane nanyi hazema, eke mauti iripva nafasi, na uhushukuriya bwana waziri, huli hule namna waripara pvanu. Marahaba mendji. Maali Rasul.